pulang anak den tu nah. Lah paniang den dari tadi mah nungguan ajo, lah malam, alun jo pulang, lai mau pulang tu. Lalok lai kamari ha. Den lah paniang manungguan. Pulang-pulang ai dah. Lalok lai malam. Eh, astagfirullahalazim, baubah bana den ko ko. Baubah baa? Caliaklah ka kaco tu, baubah ha. Baa takah ko jadi ko lai. Dulu buak sangaik, kini rancak ampek den nah. Oh iyo, makin cantik aku kini ha. Lebih cantik daripada yang patang. Kalau yang patang tu ha, agak tebeh-tebeh. Kini agak lumayan lah, nak. Berarti, Mak. Iyo, rancak anak den kini. Tapi jan dipikiannyo si Amai tu lai. Baa nan dipikian, tapi si Amai tu cinta pertama, Mak. Yo, cinta pertama nah, buanglah pikiran si Amai tu lai, cari nan lain, banyak nan lain lai. Tapi di otak aku kini Amai, ka Amai nya, ka lalok Amai, ka makan Amai. Ado takana Amai nya. Manyabuik namo si Amai tu lah banci den danga. Baa banci? Urang kuliliang tu lah manyabuik saruwe si Amai tu jo, dicek si Amai bacewek jo anak den. Nah, tapi kan aku yang ka mamakainyo, Mak. Baa Mak ko nak mangarati, ndak pernah mudo Mak doh. Astagfirullahalazim. Aden lai lo pernah mudo saginyo, tapi ndak mode ko bana doh, lah babini. Yo, cinta tu lah malekat seperti coklat, Mak. Tu manihnyo di aku nyo. Tah pusiang den mamikian tu mah lai takah tu tu. Manga lo Mak yang pusiang? Baa nak pusiang den pulo, mandanga kecek urang den lah panek mandanga. Manga urang tu didangan? Yang didangan tu ndak urang. Mandi lah daripado mandangan ocehan Mak taruih, nak buliah jo si Amai taruih. Yo, si Amai ka si Amai tu jo, den lah pusiang mandangan urang. Iyolah, koti lah pusiang sorang lah Mak tu. Cak aku mandi lai. Ndak basogo jo abang Amai yang ganteng tu, ha. Yang kecek Mak buruak bagi aku ganteng, ha. La ilaha illallah, alun jago sakian ari tu, bara ari namo ko. La ilaha illallah. Ndak tantu ari nan siang. Lah pukul 10 ari, la ilaha illallah. Tapi karajo. Urang Minggu kini, Nek. Kok Minggu, gai sagan awak duang, urang batandang, gai urang lalok juo anak, dipadia jo bulai, kato. Jam bara ari? Lah pukul 10 ari, la ilaha illallah. Dek iyo lah paniang den nyo, ndak pandai karajo sagiang lah ko jo. Lalok ka lalok jo pusiang den. Lah. Cewek, bacewek, bacewek, samo si Lepo se agiah nan ado mangana pulang be, kini ko doh sakakama be. Sakik kapalo awak dek so. Ko anak batanyo je taruih. Tantu deh tu doh. Tu pulang sore, pulang. Kalau sore, indak je pulang-pulang doh. Paniang awak deh. Kapalo mancaliak. Oh, lah samak ko ka di anu. Ka biaso bek marondap. Ni lawak marondap. Ka jan manggaya sagiah-giah ni. Manggaya, ni sagiah-giah ni karajo kini, ka baju pulang, apai. Ni awak lah macam umpuik ko ah. Siangan laman lah tabah, umpuik dicabuik, anak dikamehan, galeh diantan. Nah, pusiang kapalo den caliak laki den tu. Nah, bacewek tu karajo tu. Ko lagi pun, sarolah lagi pun ah. Kapalo. Patang lah den caliak ka rumah. Namuah bukan pitu tu. Lah, lalok lo den samalam siko, amuah lo den siko tadi ko. Bolah anak den tatanyo ko. Abang yang bana bini den ni. Iyolah, lah, taruih. Eh, bukalah Uda pintu ah, Uda pulang ah. Pulang eh, Bel, ya. Tangah je pulang ka bawah lai. Eh, maaf lah Uda, jaleh Uda tu bagarah samo urang tu tinyo, ndak ado gaya bana tu deh. Baik dah yo bana. Tu kalau memang bagarah, ba pulang malam je, ndak ado pulang, ndak ado tibo rumah malam. Patang rumah si DPA tu lah lo. Patang Uda pulang, ndak ado urang di rumah, kama namo, kama Uda lai, kama pai patang namo eh. Urang di rumah tu, kama urang-urang di rumah je, ndak ado pai je doh. Cubo bukalah pintu ah. Maaf Uda, maaf Uda. Kalau awak tu baru dapat je lai. Eh, bacewek itu jadi, bacewek, bacewek. Ya, maaf lah Uda. Uda indak babuek sudah ko lai. Uda bagarah samonyo. Uda bagarah samonyo. Yo, kamari lah, kamari lah, upiak lah. Kamari lah, supiak lah, kamari lah. Malah panek lo, mah. Nah, tu Uda bagarah nyo, kamari lah lu ah. Bukalah pintu Uda. Tiok malam ka konter taruih, tiok malam ka konter taruih. Jaleh urang mambali tu. Lalok je lah rumah Rabea tu, susah-susah baju gadang. Manga rumah Rabea tu lalok ramai, urang jando beko, kecek urang indak beko. Ah, ini indak ai, tu samo Rabea mah. Nah, tu ge samo Rabea tu. Pandai. Bukalah Uda pintu, maaf Uda, Uda ndak babuek sudah ko lai. Ndak, nak ka bukaan pintu doh. Kalau cito-cito ka mambukaan pintu. Ndak sayang Uda lah, ndak sayang ka anak gai. Kalau sayang, inyo sayang apo? Sayang je lah Rabea tu. Bukalah Uda pintu tu ah, jaleh ah. Tu ka buka pintu li ka bubah. Bubah bana Uda lai, ndak ado ka babangi-bangi Uda. Ndak ado ka bisa selingkuh lah, Uda tu sayang bana tu Rini, Rini sorang nampak Uda ni. Jalan dah, siang dah tu. Bukalah, bukalah pintu ah. Nah, eh, cantik je dah. Dah. Ka buka pintu ni ka bubah. Baik. Ah, awas kalau katahuan je samo Rabea tu, ndak buka-buka pintu dia tu. Bolah. Rancak lidah tu. Nah, nah. Uda. Siapa nu buek bana ko? Siapa? Uda. Buek bana apo siapa? Kalau Pea, masa ndak takana di Uda doh. Ndak takakun lah Pea tu doh, mota lah. Emang baa bantuak lah Pea tu di Uda? Pea tu rancak, kan, cantik, ransing, kan. Eh, emang aku pun nak cantik doh, ya Allah. Cari lu di ateh ka bawah, ha. Emang lah Pea sabana baa di Uda? Oh, Uda. Caliak bana lah dulu ko, ha. Ah, caliak bueknyo, ha, caliak. Tu baa lai ko? Ah, baa lai. Lah barubah lo Uda kini mah. Dulu kecek lah Pea tu cantik. Baa kini kecek Uda buak lai. Dulu iyo, lah Pea tu cantik, ndak model ko doh. Eh, tu nak bini tu. Udah, wak pulang lai. Gimana? Ih, aku lah syuting ku pede. Kan. Kan salah. Bye, Aliando, guys. Ada peran kan ada duo tu. Ah, apo lo peran macam lain ni, jadi lain. Kalau buek banyak peran, eh. Dali ko ndak ado lawan lah lucu.